E ng soad el kuk di nguu tia el di telkib el taem, bo kulengit a di kedeb el omelatk el kirel a mla mo dibus er a delongeled el Ebil Reklai, Gracia Yalap, me a dirrek el Rebluud Kesolei, Delegate Rebluud Kesolei. Bo de lellakl. Amen. Kede melechesuar er sel klou el klengitreng er a beluu er a Belau, me ng tilobed a teblo el proclamation er chelecha el week. Sel kot el dultebedii a kirel a Ebil Reklai Gracia Yalap, me ng mlo le sils el kid a mo mesumech er ngii a chelecha el mei el ongeua el ureor. E dirrek el kede ultebedii a proclamation, elii el dirrek el kirel a former delegate Rebluud Kesolei, el ngii a kuk sils el kid a mo mesumech er ngii a July 14, el 2023. Me ng kede kmal mo melechesuar er sel klou el klengitreng er a family, e mo dars a ikel kot el ngar er a bab el kuk klengesmechir me a urungulir me a omelatk er a rechad er a Belau el kirir er chelecha el taem el tir a ngar er a chelebuul. E kmal mo mereng a sulir er a ikel tir a mla remuul el kirir a kid a rechad er a Belau. E di bo kuuchais el uase kid a mo merael el mo dibus er a beluu er a Belau me ng chelecha el kebesengei ak mo er a beluu er a Washington DC. E Mister Kesolei, ak kmal mereng a sulem el kuk mlo sebechem el ngar tia er chelecha el sils, kau me a Mister Reklai. E dirrek el obengked a Vice President me a full el members er a cabinet. Me a dirrek el tokubets e ng ngar er ngii a ikel bo de sign el executive order me a MOU er a uriul er tiang me a First Lady me tia el committee er a vaping. Oh, uaisei? Ban a ngar tiang. Me ng mo uriul er tia el press conference er kid e kede mo er a ikel signing. Me ng dirrek el mereng a suliu le ng ongeru el ureor e kede meruul a press conference e kede kora di ngar er a chimo er a blai el mo er a chimo er a blai, ng di sei kid a kuk klemeriareng er a media me kede ko make sure e ng rechad er a beluu a inform me ak mereng a suliu el sel obengked. Ng di kede mo dibus er a kebesengei, le kede arrive er a Washington er a Wednesday, e a Thursday ng ngar er ngii a hearing er kid el sel committee er a Natural Resources er sel tutau er a 10 o'clock. E a following week er a Tuesday ng House Committee er a Foreign Affairs, I believe, on Tuesday er a next week. So, kede tia ikel hearing el kirel a tia el compact er kid, me ng kede mong e kuk di lmuut el melisiich er sel longtid el mo er a rechad er a Merikel el uase, alii, a September 30 a di merael mei, di ua ikal iosang er kid er a beluu er a Belau. Kede olengit el uase, make sure a compact er kemam a mo ungil er a September 30. E kid a koma kora uase, a uchul e kede ngar tia er chelecha el sils e kora kmal mad a biled. Di kid a mlo er ngii a techelled er chelecha el tutau el kuk mo er a ceremony. Tia ceremony el bla el conduct er ngii el melatk er tirke el teru el tir a ua el bla el identify er tir. Ririid er a ongeru el mekemad el tirkang a silebek er a bebul a Ngerkebesang e oboes a skoki er tir, e mlo er sel bo er a kurasia er a Ngemelachel e ng sel daob er a medal a kurasia er a Ngemelachel. Me ng eru el rak er a mla me mong e mlo er ngii a techelled el mo melebakl el obengkel a former Ambassador Hennessy Island er sel site. E te ngiluu sel chedal a skoki el nguu el ongesechii e ng ngar er ngii a lebiltik el iuis. E through sel process el identify el ngar er ngii er a beluu er a Hawaii, e te mle identify el uase ng ngar er ngii a aviator, ngka aviation ordnance man, first class Anthony DiPetta, me a dirrek el aviation radio man first class Wilbur Archie Mitz. Tirka kid el teru el rubak, or sel taem te mekekerei el chad, a lebiltik a er tir, me te mla mo er a beluu er a Merikel. Me chelecha el sils er a beluu er a Merikel e ngike kid el Anthony DiPera a mo medakl. E ngike el kuk radio man, first class Wilbur Mitz, a mo medakl er a September 11. El ta el sils er a uriul er a ua 79 years and one day after, er se er a lobes a skoki er tir er a September 10th, 1944. Me kede mla er sei, melekoi a klemeched el mo er tir, e kmal mereng a sulir, a ta er a uchul e ng kid a ileakl el beluu er a beluulechad er chelecha el sils, a sel tir a mle fight el kirel a sel mimokl me a lechub e ng sel freedom er kid. Me kede ochotii a klou el klengiterreng e dirrek el mereng a sulir er sel kuk tir a pay the ultimate price el kirel a freedom er kid a rechad er a Belau. Kede mo mengull er tir e mereng a sulir. Dirrek el chelecha el week e kmal betok a activity er kid, dirrek el mle close er a Belau Games, me ng mle betok a re participants, me ke kot el kmal congratulate er tirka el athletes, me aika el state, of course, a state er a Oreor el ngilai a kot el betok el medals me a gold, me aike el bek el state er a Belau, kede oumera el uase ng sel blak el reng er tir, sel rengrir el mengaisichai el kirel a belurir. Sei a klou a ultutelel. I think Senator Sengul a dilu sel commitment. And kede mera el mo dmeu a rengud e celebrate er a obengterir, e kmal mlo ngeltengat el dirrek el celebrate er a Constitution Day er sei kid el sils. Kede ngeltengat el ileakl el beluu el mla mo, of course, e mo 30 years el di independent, engdi uchetemel a llach er kid a mo er a, kede implement er ngii er a 1981, me ng mla mo over a 42 years el kid a mengedereder er a beluad. Kede dirrek el mlo er ngii a techelled er tia el mlo merek el ta el sandei el mlo er a beluu er a Sonsorol, Puluana, Hatohobei me a Ochariki. Of course, e ng mla er ngii a, kid a di mle ta mo ousbech er a diled el tia el patrol boat el meruul a betok el ureor. Me kede ngar er a patrol, me a sengkio, e oldingel a project el kirel meruul, e mlo sebeched el kuk visit a ikel dispensary er kid me te kmo er kid el uase Minister of Health, ngar er ngii a ikel kal kired el replace, me kede kired el replace e ng dirrek el mla mo lmuut, ng di kmal ungil a condition er ngii, I was surprised, kmal ungil el spread, dirrek el Minister of Education a kmo mesa ikel, of course, a ikel bla install el solar er a rechad er a Siabal, still working well, e bai kmal provide a betok el service el mo er a community. Kmal di loureng er ngii, e uase mo er ngii a internet er oingerang. Dirrek el ta er a uchul a ki mlo ngak me a kuk Director er a Public Works a mlo mes er sel kuk Typhoon Center er a Hatohobei el dirrek el kmal mla mo soal mongkong, e te mle kora mle condemn er ngii me ng kired el omes er a uase ng mekera dongetmokl er ngii. But aki bo er a ikal beluu me kmal mekesai a rechad er ngii le tirka di mle ukeim el rokui. Te mle er tia el me mo oltak a ikal gold el lmuut el mo er mei. Ng di kede dirrek el congratulate er a beluu er a Sonsorol me a Hatohobei er a ikel efforts er tir er a games. Ng di dirrek el kmal betok a rechad er a beluu e, you know, ngar er ngii a taem el kblong e ng di tedei el chad el kiei er a Tochobii. Chelechang e, of course, te mle ten, e te ten a sengkio, and then, you know, the good news, there was over 35 people staying there before a lebo er ngii a games, me le ousekool a games, but ng sel ta er a desilubii a sel ngar er ngii a skuul er sei, e ng ua el increase er a population e help er a rechad el lmuut el mo kiei er a beluu. E ng klou a ultutelel a ikal beluu a cheroid er kid. Ng kirel ngar er ngii a, ng kired el kerekikl el omes, e ng part er a kuk kerensel a beluu er a Belau. Me ng klou a ultutelel a kid a mo dmak el 16 states, e rullii a beluu er a Belau. Me ng bek el state a kired el dmak el omes, e uase ngar er a ikel kuk tir ousbech el kuk kedmekill er a ikel belurir. Me kede mla mereng a sulir a kuk hospitality er tir, me a kuk mle techelled el oldingel a ikel beluu. E ng dirrek el mle Constitutional Day er a Hatohobei State, the 40th Constitutional Day er tir. Me ak dirrek el mlo ouchais er tir el uase a ta er a kuk mlo sebechek el kuk taste er ngii er a hel a Tochobii a ikel brak. A ikel brak er a Tochobii a ikel cheese. Di tirke Executive Director er a EQPB sel taem er a loruul a ikel mesei, Ng dimlak a lola permit. Di kumes er tir e te mlo metekmis a, se kisi a belngel a beluu e pile up aika el side me ng mla mo er a mountain er tir me te dirrek el omdasu aika el tekoi er a climate change, ng di sel kuk klebekelel sei sel kltarreng el mlo dmak e rullii sei me chelecha el sils e ng sebechir el ngar er ngii a brak er sel beluu. I think it's the only el beluu el ngar er ngii a brak er ngii er a ikel kuk beluu er a Southwest. Kede sel kltarreng me a duchereng er a rechad a dilsai er se kid el kuk ureor el bla lerellii. Me ng el uaisei, aika kid a kora mle omeroled, di soak el ouchais el uasei ng ngar er ngii a teblo el kired el chelebangel el kirel a tekoi er a iosang. A kot sel budget bill el bla lepass er ngii a House er tia el mlo merek el, me a Senate er tia el mlo merek el Thursday, a kmal rullii a babilnged el refer er ngii el lmuut el mo er a Olbiil er a Kelulau. Le ng, oi, ng ngar er ngii a ikel kmal meklou a ultutelel el ilang, ng di ngar er ngii a dirrek el meklou a ultutelel el lak de kedmokl e metacherbesul. Especially udoud el mo er a Bureau of Public Safety, kid a medengei el uasei ng mla ngmasech a cheral a beluu, ngar er ngii a ikel kudmeklii er a blil a bulis el we need to take care of, me kede olengit er tir el uasei, a ki refer it back, make sure ng ngar er ngii a 300 el telael sel ongtil a Bureau of Public Safety el take care er ngii. Dirrek el sel 50,000 el kirel a parts er aika el patrol boat. Needed, we need to take care of it. Dirrek el ngar er ngii a 100,000 el bla de cut er ngii er a budget er a 2022 er a customs, and it needs to be reinstated. Me a dirrek el 300,000 el mle kirel el mo er a Ministry er a Health el kid a medengei el uasei ng mla ngmasech a cheral a dengki me a dirrek el cheral a beluu, e ng dirrek el klou a impact er ngii el mo er a hospital me ng kede mle refer it back, e olengit er tir el uasei, a mle domes a ikel kuk bebil er a sebeched el mesmechokl el chelsel tia el bla el submit er ngii el budget supplemental, me hopefully ng sebeched el mereched el kudmeklii er a di mereched. Kid a dirrek el chelecha el sils e kede mo submit er a sel FY 24 budget. E kede kmal medengei el uasei ng tia el budget a kot el uchul e ng okedei, ta er a uchul e ng kired el mo er a beluu er a Merikel e make sure a compact er kid a lepass er ngii. Ng di kede kora base er ngii er a ikel domerang el uasei ng te mo meskid er a chelecha el mei el rak. Sel, especially sel 20 million el kid a anticipate er ngii el dousbech er ngii er a tia di operations er a government. E me ng se basically ng mo replace er sel kid a mla ousbech er ngii el fund er a government er kid el okiu aika el loan. Ng di kede mle prioritize er a se ng chelsel tia el iosang er kid, at least a tekoi er a health, me a education, me a, of course, a security, aika a priority el mekedmokl. Ke dirrek el oumera el uasei ng meringel a delengchokl, e kired el make sure a priority a kirel el ngar er ngii a ungil ududir a rechad el tir a oureor. Me kede, a chelsel budget, kede mle allocate and make sure e ng ngar er ngii a additional 75 cents el mo er a rokui el chad el ngar er a government. So that will bring the, sel ua el kot el ngar er eou el wage er a government el mo $5. Me ng dirrek el kired el mo understand el uasei a ta er a uchul a rengereker a di merael el mo off island, kede di kmered er a California a ngker e ng $15 er a hour. A cheral a delengchokl a kid a diak de control er ngii, outside a control er ngii. Ng kired el make sure a ududir a rechad el oureor a melemolem el ngmasech el oltirakl a cheral a delengchokl el kid a kiei er a chelsel. Me kede dirrek el kmal mengelechel er a rechad er a Olbiil el uasei a lilak mobes er sel minimum wage, ngii er a taem a dodengelii er a House, te osiik a rolel el mereched el pass er ngii, e le dirrek el ngar er ngii a rechad el ngar er a private sector. Kid a medengei el uasei a government a employer a kmeed el 4,000 el chad, e a private sector a ngar er ngii a kmeed el 6,000 el chad el oureor er ngii. Me ng kid a kora di updates er kid, e bai ke open a ker el kirel a ker me a nger, e kirel a Betul Minister sel obengked er a Betul. Sulang. Ungil tutau e President me a re. Me a ungil tutau e President me a rebek el chad. Me a le ki modengei el uase kom mle rokui a kiriu el kermam el kmal obis el betok. But ak di er a kubes a sel question el kirel a tia el budget el bla lepass er ngii a House me a Senate recently er sel conference committee. Ta er a mle kora issue er tir a uasei, kemiu tia el mla submit er a national FY 2024 budget. Me ng betok er aika el operating cost el bla meched a sebechel soiseb er sei kid el beches el budget. Ongerung a mle dirrek el mle ta er a concern el bla levoice er ngii er a Senate a uasei kom kmal di target er sel cyclical reserve fund as a source of fund for this. E ngar er ngii a sel report er a national government er a collection er a tax el uasei kmal klou a collection. E me ng question a sei, ngera me kom touch er sei kid el reserve fund, which is ng purpose er ngii a kirel omtechei a ikel kora kais a mrungel el tekoi el mo duubech er a beluu. Me ng first e kid a kuk kot el question, e then we'll continue. So, ng diak bo kargue el obengterir a rechad er a Senate me a House. A decision a bla lemake er ngii el uasei ng di kid a sorir el oltobed el udoud, and we need to move forward. Me sel bai mle ongtid el mo er a Senate me a House a sei ng diak ki ask el lmuut el increase a ikel already te mla appropriate, aki bai di reallocate. Uaisei? Tia el supplemental a bla le determine a sei kid a sorir el oltobed, a ikel rest a diak el sorir el merutech. Ng di ngar er ngii a difference er a opinion er kid, kid a oumera el uasei kid a mle save a ikel udoud, so we should save them and use them and improve a program me a service el mo er a rechad er a beluu. Sei a kired el meruul er ngii. E ongtid a mlo er a Senate me a House er a February, a diak el el time, February. So, aika el operations er kid a de bla de continue el maintain, e diak el soad el mo, uchul e kede mo limit aika el operations er a mo end er a year because ng ngelsengesel a udoud a uchul. So, because of that, e kede mla olengit er tir el uasei, kom consider sel election commission. Kede mla nguu a bilas el mong, bai mle mla teru el take care er a sengkio, reduce er sel budget from 100,000 el di mo 54,000. So let's take 50,000 from there, el kuk help er tia el tekoi. Dirrek el mla er ngii sel ongtir el kirel tirke el chad er a Olbiil er a Siabal el mei er a beluu er a Belau el mei el 50 el chad er a Olbiil, me kede mo host er tir, e 150,000 a budget er tir. Dirrek el olengit el uasei me bai free up er sel 50,000, e ng bai mhelp er a blil a bulis, e tirka dirrek el part er a security er tia el ureor, mhelp er tir. Dirrek el mla er ngii sel uldasu el kirel a economic development plan, me dirrek el mle ask er tir el uasei, sel mle 150,000, te cut er ngii by 50,000. E sel last a uasei, pension plan, kede ngeltengat er a rak el soal mo 30,000 a retourist el mei er a beluu er a Belau. E kid a medengei el uasei sel udoud er a pension, a ngar er ngii a udoud er a PPEF, el tuobed el mo er a tekoi er a pension. Me ng really we should be considering er a pension and SS together. Me a lsekum kede diak de consider SS er chelechang, kede bebil er a pension me kede consider er ngii, ng ngar er ngii a udoud el kudmokl a ikel immediate needs er kid, e kid dosaod er a pension me a SS el ng, there's a bigger issue that we need to deal with. E already kede mla allocate a ikel 1.2 million for both er a this year, e kid a omes er a tourism el merael mei. So, let's dosaod er ngii tia el merael mei el iosang er kid. So, se kid a kora siasing er kid, so we're gonna keep it, e se kid el bla el request er ngii a Senate, e kede orrurt er ngii, di we allocate a ikel udoud er a chelsel. Just additional on the budget. Ng dirrek el kora mera er a end er a fiscal year, what about your reprogramming authority? Ng ngar er ngii a techellem el reprogram a bebil er a udoud el mo er aikei, a lsekum ng diak el pass er tia el request er kau a Olbiil. A uchul e kede olengit a ngeso, diak el, kede mo cut a service. So we don't wanna cut service. Sei kid a, sei a bai key, important a sel, me lak de cut a service, let's make sure a service a melemolem. Tia el, I mean, beot er kid a otobed a udoud, me tia el otobed a udoud el 510,000 el kirel a games. Uaisei? A diak el mekngit a kuk otobed a 300,000 el mo er a blil a bulis, me a 300,000 el mo er a hospital. We're not asking for klou el additional programs. Ng di hospital, for example, a 11 million a budget er ngii. So 300,000 is a very small percentage er tia el rengelel a budget er tir. Same thing er a Ministry of Justice. Almost 5 million a ikel total budget er tir me ng sel bo de reprogram out, reprogram in, e ng mo diak el enough a ikel mo meet er a ikel needs er tir. E a last thing we wanna do a cut a service. Kede mo cut a kelel a rekelebus, kede mo cut a, I mean, we don't want to go there. Oi. Me de make sure let's take care a ikel ngar er a cheled. E diak lak a udoud, ng ngar er ngii a udoud. So, de continue el dmak el oureor, el kudmokl a ikal ngar er a cheled, el rechad er a beluu a ulet, a bekid el ngar er a ikal deruchall a omes a ikel needs e try prioritize. So, sei a dolengit er a rechad er a Olbiil a se, oi, ngar er a ikel prioritize el bla ngues, for example, a 45,000 el mo er a ikel state governments. Le ikel outlying states el ngesonges a cheluchul, kede mla mesterir a 90, el lmuut el mesterir a 45. Why? Ng mla ngmasech a cheral a cheluch. So, that's a 50% increase. Ak di, that's the Koror State olengit er a se 250,000. El kirel a ikel, tia el kuk solid waste, me a ikel needs er tir a ikel. So, kede understand er sel impact er a ikal urerir, me kede kongei er tir el uase mo a urerir, but kuk di merek el mo er a ikal needs er a ikal kmal important el ministries er kid el kired el kudmokl. Madam. So. Sulang e President, e sel tekoi er a compact el kmo merael er a kebesengei er chelecha el mo er a beluu er a Merikel, el mo er sel Natural Resources Committee, el omuchel el ngar er sei kid. Kom kora mo smodii sel chelecha a President er a beluu er a Belau el mo testify er a medal tia el committee, el olengit el uase ng pass er tia el compact er kemam. E se kora di meskau sei kid el uldasu, e chelecha a Congress er a beluu er a Merikel a mla start a urerel. Tia kid a part er ngii, part er a process. El bo lodektak aika kid el rokui el information, me aika el ua el testimony er a Belau, e te mo pass er ngii. Me a Congress er a beluu er a Belau me ng ngar er sei kid el process er chelechang. Ng di ng kora, ng diak kudengei el uase te mla muchel el kora conduct a hearing, a ngerang ngklel a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me chelechang el mo er a beluu er a Merikel, e kele mo kmo ng ngar er a rechad er a Merikel, e ng my understanding a uasei, a rechad er a Merikel a sorir a beluu er a Belau a ua el pass er tia el budget, er uchei er a tir a kuk bo lomes er ngii, me ng ngera kora osengem el kirel sei. A ureor er a beluu, a Congress er a beluu er a Belau, el kora dirrek el sal, I mean, you would have expect el uasei te kora mla mo start el mengetmokl er a ureor. E lak mo el kora dirkak a ureor, me ke mo kmo ng ngar er tir. Well, kede, of course, kede melemolem er a ureor er a Merikel a Olbiil er a Kelulau, me ng kede kora rirenges er a supplemental, sel losaod a supplemental budget, e ng kora mle cheldecheduch el uasei Senate a locha mo oureor er ngii, so hopefully, ng sebeched el mereched el nguu sel resolution. Of course, a beluu er a Merikel a kmal, it would be good to show el uasei kid a cheludel a rechad er a Belau, e tia kid a kede understand er sel commitment er a beluu er a Merikel, and we agree with it. Se ungil tekoi. Ng di, of course, e kid a, we have to keep moving forward, e September 30 di merael mei. Whether ng tia el resolution a pass er ngii er a beluu er a Belau or not, we still have to testify. Kid a mo er sel, le ng kuk schedule er a temel a hearing er a beluu er a Merikel. Tia invitation er a Senator Manchin el uasei, on this date, er a hearing, aki kuk request er a testimony er a beluu er a Belau, me a beluu er a FSM, me a beluu er a RMI. So, a process er a hearing a kede mong el mengedecheduch, well, actually, te mengedecheduch a rechad er a Merikel first, executive branch, kid a kuk mo mengedecheduch, e te lmuut el mo dmeu a rechad er a executive branch e ngar er a question and answer, e kid me kede dirrek el mo er a question and answer part er kid. Me ng, Oi, kede olengit, ng di dirrek el ngar er ngii a kerrir a rechad er a Olbiil, el kirel el uase ngera uldesued er tia el agreement, tia ngerang rullii el mer kid, aikid a sei a sorir el omes er ngii. And then, ngera ikel challenges er kid, e tia el agreement a mekera e sobeklid er aikei. Me ng sei a uktecheled el ouchais er a beluu er a Merikel el uase, aika kid a kim chelebangel, tia kid a bla dekedmeklii, kede mla dmak el kudmeklii, e ngera osenged el merael el mo. Me ng, I guess a point a uase, whether a Olbiil a nguu ng diak, ng di bilas a kirel di merael. Oi. Me kede di mengiil er tir el olengasech er tia el uleklou el uase kede mo melai er ngii er ngii, but ng kired el, we have to keep moving forward. E kid a medengei, a last el Compact Review Agreement a dimlak a resolution el de pass er ngii. So, there's always that possibility there will never be something we pass, like, at the end of the day, tia ududir a rechad er a Merikel el omeskid me ng, se kid a kired el mo understanding. Ng di kumerang el uase ng mla mo tekib el ungil understanding er a rechad er a Senate, ng mla betok el doumeeting. So, tirke kid el kora me kongei er a sel supplemental hearing a dorrenges, so, se te mla dmak tir me a rechad er a House e kora mla ulterekeklii el uase tir a mo oltobed a resolution, hopefully today. Me ng kede tou session er a tutau, e kora ngar er ngii a uldasu el uase ng mo sebechir el pass er ngii er a Senate er a tutau, e afternoon e ng ua House. So, me a ungil sel de, se ngar er ngii a unified, doba unified el position e mo dmu er a rechad er a Merikel. Soal el President er tia el information. A tekoi er a iosang el sel FY 2024. Ke mlo touch er ngii me a le clear tiang le. Aika el budget sel doruul e ng aika el, ke mesaod el ngar er aika el ministry e kede allocate a udoud el mo rurt aika el ministry. Di ngar er ngii aike el bebil er a programs el blechoel domes er a bek el rak e kede blechoel di mesaod. For example, a Vice President e Minister of Justice a ulengit er a $40,000 el mo meruul er a expand er a blil a kelebus me ng diak di le meseked er tiang. A blil a kelebus er chelechang sel ngar er a delongelel a Ngchesar me a Irrai, a dirrek el siokel a udoud el mo mengedmokl er ngii. Dirrek el check el mo er a Ministry er a Environment me a Agriculture. Kede uasei, a keled a ngerecheled, okay? So, sel bo domes er tia el budget, e ng soad el identify aike kid el specific el programs, me a udoud el mo chit el uasei ng mo oltaut aike kid. So, ng ko soad el mesa sei kid el ko cherrengelel tia kid el budget me ng. So, I guess a ker a eko er kau a sei, me ng tia kid el budget el mo saod er ngii, ng ngar er ngii a kora specific el programs el kora mo address a bebil er aika kid el tekoi el merael el kid a orrenges. For example, tia el blil a kelebus el, klou el blil a kelebus el doruul er ngii, ng ngar er ngii a udoud el mo tuobed el ng, kede expect er a klou el budget er a FY 2024 a ltaut aike el udoud er a compact. Me ng ngar er ngii a kora mo nger el kirel sei kid. To cite one of those ongoing programs, sulang. Ng uaisei, Mister Kesolei. So, kid er chelechang a sel proposed el budget a ngar er ngii a mo authorized, mo appropriated. Sel authorized a ua el ikel doumerang el uasei we need to take care of, and then dirrek el sel mesa tia el revenue er kid er chelecha el rak, me a projection er a next year, e kmal mo clear, me we'll be proposing a very conservative budget, basically level funding. E aike kid el additional programs a ngar sei kid el uaseng authorized. Di sel kuk specific el kirel a jail, se we're looking at, there's two options to address sel final part. Sel actual construction a mo kirel mo merek er chelecha el December. Se already ng tilobed a udoud er a Taiwan el mla finish er ngii. E lak de ngar sel uaseng FF&E. So sel FF&E a ikel furniture, fixtures and equipment. So that's aika kid el ua camera, me a bed, me a all of those kinds of things. So, ng ngar er ngii a kirel uasei, aika ng sebeched el ousbech a ikel udoud er a compact, a dang a kired el lmuut el mo olengit er a reselid er a Taiwan el uluil sel final part. Me ng sel kora domes er ngii el uasei, ng ngar er ngii a ikel udoud er a maintenance me a infrastructure er a compact, ng ngar er ngii a ikel sebeched el cut out el ousbech aika kid el udoud el help er a budget er kid. So, ki mla taut a bebil, ng di a lot of them, we're still working, kede omes er sel plan, e I think through the hearings me a process er a budget, e kid a tir a each ministry a mo ouchais a ikel priorities er tir, e kid a dmak kid me a rechad er a Olbiil e merekong address a ikakid el needs er a ikal each el ministry. So, yes, a keled a ngar er a cheled a one, so it's about building er a capacity er tir. Ak medengei el uasei a Ministry of Health a kmal kemanget a list er ngii, whether it's the chiller system el kirel mengetmokl a ikakid el water purification system. Betok a ikel ngar er a chelsel a hospital el kired el mengetmokl. So each minister hopefully mo er a hearing e te mong me te testify, explain a ikakid el needs er kid. Le ng, unfortunately, a most er a ududed we've been spending a di mo er a payroll. E tia el propose er ngii el budget el sel appropriated a di mo er a, mostly mo er a payroll, e sel additional dolengit er ngii el authorize a mo er a ikakid el specific el program el kid a ousbech el try el upgrade er a ikal uk service el kid a provide el mo er a rechad er a beluu. So, e plus, and to keep up with just the general increase er a ladengchokl. One of the important programs, for example, a bus. Bus er a skuul a mla mo mechut. So that's something that we're trying to put in as a, tia part er a infrastructure e kirel le transportation system. So we'll continue to look at ways el sebeched el improve a ikei. Sulang. President, ak ask a question el dak related me a budget er chelechang. E ua telel ngar tia el bebil er a ministers me se el ask a bebil er a questions. Question el mo er a Minister er a Health. Ng kora kmal betok a cases er chelechang er a ng di mla betok a ikal case er a diabetes, especially tirke el mesilek. E a lak el couple years ago, e kede ngilai a kmal betok el mesil er a, ikal mesil er a mesilek. E ng di kora dorrenges er a beluu a sei, ng kmal meseked me ng diak a kmal ungil techellel a hospital el clean a ikal mesil el lmuut el ousbech me ng ua el create a serious el kuk condition el mo er tirke el tir a kuk mo mesilek me a lechub e ng sebechel el contribute el mo er a ikel mla mo er ngii el fatalities. Me ng ngera kora current situation er sel chelechang? Test. Me a ungil tutau e President me a Vice me a rechad er a media me a rokui el chad el ngar tiang. Sulang er a kmal ungil ker e Leilani. Ng uaisei, el taem e domes er a ildisir patients el require hemodialysis services a ngar er a 45 or 46. E kid a medengei el uasei sel basio el ngar er ngii a sel hemodialysis unit a kmal kekerei. Me ng limited a space el sebeched el ousbech er ngii er a at any time. Kumdasu el taem ng di once a week, e ng ngar er ngii a techellir el kuk clean a ikel equipment me sel basio me ng, so there's three things. A kot e ng equipment, kau tia el mlo mention a ikel beches el mesil me kede mla, me ke ko kid el replace a ikel mechut me a ikel furniture me kede dirrek el mla ngmai a beches el kingall, el a mera el challenge a space me a dirrek el personnel. Me a taem e ki omdasu a mo omes er a healthcare workers el sebeched el kuk recruit er tir el mo man er sel unit, el diak el necessary kede melai er a kuk kmal overqualified el nurse. E ng di sei kid el space e sei a challenge me ng kiram el mo omes e se mekerang e either kede expand er a basio or kede kuk sei kid a ta er a rolel el mo sebechir a tirka kid el hemodialysis patients el nguu sel optimum el treatment me ng we're working on it. Ng di a kuk tekoi er a equipment me a basio me a personnel, aika kid a kim kora mla improve er chelechang, el kmal di space a domes er ngii. Ng di comment. Kede kmal di lmuut el di ask el uase bo dekerekikl er a kuk ngerecheled er a bedenged. A ta er a dirrek el dongetmokl er ngii a kora feasibility study el omes er a kuk alternative treatment er a hemodialysis el at home. So se diak el overnight el omesuub, ng kired el kmal mo ungil suubii el uase kuk el bo el require a hemodialysis a patient e ng ngera el step er a disease el ngar er ngii a sebeched el kuk omes el uase mekerang di el ngar er a blil el lolai er a hemodialysis treatment, e ng ngar er a klungel a operating cost er sei. E kid a medengei el uasei chelecha el taem a hemodialysis a diak el covered er a insurance. Me ng ua el kora dirrek el ta er a aspect er ngii a kired el omes er sel financing. But for now, e kede mekeko kid el improve aika kid, ng di a space a mera el one er a challenge er chelecha el taem. So I have a question to Minister of Finance, to Tayo Minister. So we're done with the first 6 months under PGST, January until June. I know we're just barely into July. Are there any preliminary data of the revenue collection that you can share at this point? Kind of like just highlight, are we doing okay or not, or? Thank you, Kambes, for the question. We are pleased with the results of our planning. After the first 6 months, we have noticed that the claims for refund under PGST were not as high as we had worried they might be. And there was no way to know for sure exactly how high that refund would be because it included inventory from previous months at the end of last year. The other point is we have been fortunate that the rate of collection was enough to support the total revenue collections for the year. Only after 6 months, it looks promising. But we can tell by looking at the other revenues, such as hotel room tax, that the economy is not recovering as we had hoped. The estimate for tourist arrivals this year was 40. We think we will receive 30,000 by the end of the year. And we think that we'll have enough money overall to cover the budget. But the worst case scenario in our projection would have been if we had not collected enough from the PGST, and the collection rates would have been lower. So we're satisfied with the rate of collection. And again, in the future, if there's any chance that our economy regains as much strength as it used to have, that there's a way for us to reduce the rates and put that money back into the economy. So that would be my ultimate aspiration for PGST in the future. Thank you. Okay. So I have another question. President, ke mle mention er a public transportation. Se one question el mle soak el oker er ngii, ng di ng ua diak kisa Minister Tmetuchl. So I don't know. One time I asked Minister Jenkins about the public transportation that is being utilized now between Koror and Ngerulmud. So can you kind of give us update on that? How is it going now? And if there's any plan to expand it on this coming fiscal year? Sulang. Okay. Well, thank you. Yeah, I'm not Director of Transportation, but we are intimately working with Mr. Tmetuchl about this. We actually had to increase our size of our vehicle that was working for the West Coast run. It was a small van which held eight people. We've increased that to a 17-passenger van, and it's been full ever since. And we started that just in the month of June. We still have the run running to the Ngerulmud run, and that's been working quite well. We will probably be using that additionally when school begins tomorrow to have students taking access of some of that route. It's the way we did it last year. So that's another little additional factor that's benefiting on that. We did also have met with members of JICA, and they're developing a proposal to bring in a much more comprehensive public transportation system proposal to us, probably by the end of the year, just to run a pilot project. But that's, we're working with them. We've met with them. They've met with all of our transportation people to get an idea as to what we see as to our needs, and then they'll try and match what they can do to help us in that area. Sulang. Tirka mo last el kerik e Vice President, a eko er kau. Oi, ng kora kmal diak a cherodech, ng ko diak kim, diak domes a beches el case er a drugs being filed. Kora kmal ungil merael a rokui el tekoi, a lechub e ng diak kim medengei el kmo ngera ngar er ngii. O, kmal ungil tutau e kmal mesaul er a ungil kerim e ng kmal ungil a urerel a Director Lebit. Ta er a bla el kedmeklii, I know e ng kmal mle kora klou a issue er sel rotation er a chiefs, ng di chelechang ng kmal implement a kuk rotation er a rebulis. Me ng tirka el ngar er a police officers er a aika el division me ng sebechir el rotate er aika el divisions. Di ng mera el blak a rengul el oureor, a last el mle press conference e kulekoi el uasei me ng techa mo sebechel el train er a rebulis, ng Director Lebit a mengetmokl er sei kid el training er chelechang. Er a while we're looking for a trainer me ng dirrek el kmal oureor closely el obengkel a customs me ng ngar er ngii sei kid el sel CBM, Coordinated Border Management, me ng ua loureor aika kid el interagencies, which we're gonna see later today, er tia kid el kuk initiative el rurt er ngii a First Lady Valerie R. Whipps. Me a answer a sei, ng ungil urerel a Director er a Public Safety, I suspect a kmo ng sei kid a uchul me ng kora why a you see effective el vigilance el kirel tia kid el zero tolerance el, let me say, el uasei a President me ng dirrek el kmal mla tela el delisei, his main concern sei kid el uasei why a klou a drugs in the community. Me ng, so yes, ng urerel a Director. Sulang e Vice President. Ngike el beches el director, I think took office er a chelsel a May. Aki omes er a copy er sel personnel jacket er ngii May 17. Te mle sign a contract er ngii. So it's almost 2 months. Aki kmal melasem a rechad er a media el ask er ngii me ng sebechel me duum. E aki dirrek el kuk oker a questions er ngii er a teletelel a ureor. Me aike el kuk concern el bla raise er a before. E ng diak el respond. Me ng aki kora mo diak ki modengei el uasei, aki mekerang me ng aki dirrek el olengit el uasei a lsebechem el facilitate er a bo sebechemam a rechad er a media el kuk nguu el mei me aki mengedecheduch el ua kemiu el ngar tia er chelechang. Okay. El mengetmokl a ki mo olengit er sei, sulang. Kmal mesaul me tia kid a request mla mei me ak mo mengedecheduch er ngii e ng mera el mechesang el oureor. Aki meet every week e ng ouchais er ngak me ng kirel ker aika kid el status er a each el division, me aike el ureor el loruul, me ng diak el dul kmo el uaseng ua el kora diak el omekerreu er tia el ongmiu el somiu el mengedecheduch er ngii. Ng mera el mechesang a ldu me ng diak el sebechel, a dirkak el sebechel me a 60 days, e ng ngar er ngii a 30 day plan er ngii, 60 day plan, 90 day plan er ngii, me ng kmal ua el oltaut er sei kid el plan el obang, me ak mo mengedecheduch er ngii le ki mo kasoes er a afternoon, me ak mo nguu tia kid el ongmiu el mesang mo sebeched el schedule a time, e. Thank you. Thank you. President, ng di mle ikei kid e a kermam e kmal mesaul. Okay. Kom sulang, Kambes, e di de announce el uase, de congratulate er tirke el kuk tokubets el sils er tir er chelecha el sils. Ngar er ngii a Charlie Adelbai, ngka ngar er a school management. Tirke el ngar er ngii a Aaron Cirilo, ngka ngar er a Ngatpang State. Charlie Ngiraked el ngar er a Ngchesar State, me a Samantha Olkeriil el ngar er a Behavioral Health Sciences. Which, Doctor Samantha Olkeriil el ngar er a Behavioral Health Services. E de congratulate er tir, wish them a happy birthday. E mereng a sulel el kirel a kuk service er tir el mei er a government. Kmal mesulang, e dolemolem el mo er sel uchul er tirke el kmal betok el okiaksang er kid a obengked er chelecha el tutau. Me a first of all, e sel el bo de sign er ngii a EO 484. Tiang a amendment el mo er a National Coordinating Mechanism. E tiang a kid a medengei el uasei tia mle kedmokl er a ngar er a mong, and we know through the years uasei we need to update it, e maybe kuk a tekib el rullii el mo update er a ikel kid a mle mes el uasei ng ngelsengesel er chelecha el taem. So, tiang a el beches el executive order a tekib el mesa flexibility, tia el NCM, me ng sebechel oureor through a majority vote process. Dirrek el lmuut el melisiich er sel tir a dmak el oureor el rokui, el make sure e kede oltirakl er sel plan er kid el kuk el kirel a prevention, me a oltirakl er sel strategic plan er kid er a kuk tekoi er a NCD. E lastly, a part er ngii a dirrek el mo allow er tirka el, tir a member a NCM el mo sebechir el receive a stipend, me a lechub e ng compensation sel oureor. Hopefully tia rullii me ng mo telkib el merreder a ureor, you know, kid a, oi, kede volunteer, volunteer, but at some point e ng dirrek el mo di de volunteer. Kede olengit a uasei, bo lsebechir el kuk ngar er ngii a lengesuterir a ikel kuk temel el longoit el kirel tia el ureor. So, Minister er a Health, kau a chairman, oh, I see. First Lady. Kom witness a sign. Me a rechad er a health. Oh, tia everybody. Rokui el ministers, e le tia includes everybody. Bere kom di dengchokl, bere kom di dengchokl, oh. Bere ng di Minister er a Health a dengchokl. First Lady, e kora behind the community. A rechad er a community sel me join. Kid a community. Oh. Please come. Kemiu a dedeker a NCM, e mo merek e kemam a ngar sel chimo er a ureor. Oi, dual role. Director Cheryl, ko mei. Director Cheryl on this side. Di, kid a kmal medengei el rokui el uasei, tekoi er a prevention should be our priority. Kede olekeba secher, diak di domekar. Okay, so it's the 12th, 11th. Okay. Sulang. Missing sel part er a 11. Okay, e kede mo sign er sel MOU, se ng di sel diak sign er ngii. Yeah. First Lady sign. Oh, I see. Rokui el ministers a mo sign, ng di. Yeah. Ng diak mo First Lady, ng di sign. So she signs at the very end, even though chair. I'd like to show the detail MOU. E kede kuk mo sign er sel. Sel MOU el kirel a e-cigarette ban, e kede kmal mereng a sulir a rechad er a Olbiil el mlo sebechir el pass er sel llach. Se RPPL 11-27. Di kid a medengei sel pass er a llach, e ng dirrek el ngar er ngii sel part er kid el oltaut er ngii. E medengei el uase tiang a involve a betok el kakerous el agency me a kakerous el chad el kirel dmak el oureor el mengetmokl er ngii, especially kakerous el ministries. Me tia el bo dosign er ngii er chelechang a ua lomeketukl a ikel ureor el kirel mekedmokl, e te mekerang e mo dmak e kudmeklii tia el ureor me ng kede mera el otutii sel llach el mo er sel ngii a mle moktek er ngii. Me ng hale kuk ngar tia el mesa First Lady me le kora meskid a kedeb el omesodel e. Msa. Di kedeb el omesodel. A le kemanget el mendiungel. President, Ministers, me a rechad el rokui. A rengelii a rechad el ngar tiang a ngar tiang, le, of course, tia el signing er a EO er a NCM, me tia kid el MOU, el kirel a otutel a the enforcement er a e-cigarettes me a their disposal. Mereng a sulem me a Olbiil, er se er a earlier this year, kom mle pass er ngii el llach er a e-cigarettes, mo ban a e-cigarettes er a Belau, e se er a May 29 e ng mlo effective. E ng di tiang a kmal betok a kuk telengtengil, e kmal mle mereched el mo llach, e de mlo mesang a Belau a mlo mesang a sel tia el kengaol el klalo el mla mei er a chelsel a beluad, me ng mlo already ngar er a okoua el basent er a rengeleked, a rengalek er a skuul a mla mo ousbech er ngii. E tiang a de mlo medengelii el uase aika el e-cigarettes, vapes, a kmal mekngit er a bedenged, e kmal tokubets el mekngit el mo er a rengalek el di ke develop a bedengir, especially their brain, mental health. Me ng kede mera el miluluuch, e kmal mlo oldanges a rubak el ureor a mlo mekedmokl me de mle complete prohibition er tia el e-cigarettes er a beluu er a Belau. Sei kid a mera el investment in our youth el ta er a ureor el milkedmokl. Engdi a ko se tia kora mle betok a telengtengil, le ng mlo er ngii el llach, mla mo er ngii el llach, e okor, e de kuk me kede mla start el kuk learn about aike el kuk ta er a telemellel ngii el klalo. E ngii a telemellel el mo er a environment er kid. Me ng aika el vapes, aika el e-cigarettes, a bla el classify el hazardous materials, me ng introduce a plastic waste, me aike el ngera ngklel, hazardous waste, le tia el battery el ngar er a chelsel, release metals, me a the lithium ion el uchul a seseb, me ng diak el sebeched el di uase, okay, mo diak mstop e de collect, me a lechub e de kmal mo chemoit. Me ng tia el aki dirrek el mlo mechesoul a se ng beluulechad el rokir a me a medengei a telemellel a aika kid el klalo el mo er a e-cigarettes, me kede di ke osiik a rolel el uase mekerang a bo de properly and safely dispose aikang. Me ng tia el ureor el MOU a kmal mo include er a tirke el kuk ongerachel a our solid waste or hazardous waste management er ngii. Ng di dirrek el recognize el uaseng te ousbech a ngeso me a udoud, oi. El mo mengetmokl a omengitel me a omkedmeklel aika kid el mekngit el klalo, el diak el di el e-cigarettes, ng di similar hazardous materials, ngii di el battery. Me ng tia el mesulang a Vice President el mle sebechel el initially omekedong er kemam el rokui el mo dmak, me tia el MOU a kmal reflect aika kid el rokui el chimal a government me a agencies el ngar er a community el mo oltaut er tia kid el llach, e osisiu el taem el mo dirrek el establish a teletael el bo doiak ngii e mengoit me bo mo mengetmokl aika kid el kengaol el battery. Short enough. Me ng kmal mesaul a First Lady, me ng kmal mo kot el sain, le ngka a chairperson er tia kid el rokui el ministers ngar tiang a dirrek el ngar er ngii a part er tir el mo sain, me tirka kid el chad el ngar tia kid el tebel a dirrek el mo ngar er ngii a techellir el sain. Ak di soak el highlight er tirka kid el dengchokl er tiang el part er tia kid el committee. Ngke kid a Asterio Takashi er a obis er a Vice President, ngke Special Assistant on Legal Affairs, ngka kid a Olkeriil from EQPB, dirrek el ngka kid a Executive Director ngar tia el mo sain for EQPB. Ngka kid a Miss Yuri Kisekawa from Education. Ak soak el mo ouchais el uaseng kmal mle se er a ki mo meeting a tekingel el dilung a kmal mlo underscore the need for us el kmal mo blak a rengud el oureor. Ng dilu ika kmal imis el ungil a bul el kora aike el lotion er a Victoria's Secret. Me sel lemei el ngalek er a skuul e te locha me a nguu a bus el mo er a benjo a lluut el mei. E a lemei e te smelling really, really nice. Me ng diak el ua bul a dekool el dodengei. Me ng they're using it, e diak a, it's hard for us to really cite them for using tia, aika kid el vapes. Tia kid a dirrek el ngka kid a chief er a Environmental Health and Sanitation, Mister Calvin Johannes, me ngka kid a senior officer, Sikiang me a Mister May, el ngar er a lo staff er ngii. Dirrek from Ministry of Health, ngka kid a Miss Koshiba el ngar tiang, hi. Tia kid el staff er ngii el ngar tia el obengked, me dirrek el obengterir a minister tir, so we're gonna be doing the signing er chelechang. Di bo kora di dirrek el mo support er a Miss Augusta there, me a Mister Sam, el dirrek el part er tia kid el committee. Di bo kora sulang a President, le kumdasu e tia el collaboration a kmal otutii aike el blechoel el lolekoi. We're stronger together. Se tekingel a President. Eliminate a silos. Me bo dengar er a osisiu el page, e bo de dak el rokui e dak el oureor, bo dekaudengei el uaseng, as a whole of government, el sebeched el dmak el oureor e ak kmal mesaod er a First Lady, le ngka ki dirrek el ki bla partner up el ngar er a SAFE, sel Seat Belts Are for Everyone Committee. She's passionate, she's dedicated, she's committed. In describing her, ak kora lemetk aika el kuk tekoi el kirir tirka el athletes er tia el mlo merek el Belau Games. Me ng for the security, safety, protection of our young people, our youth, our children, a First Lady a mera el truly committed to helping and taking care and protecting our young people. Me ng tiang a mera el tekudel e-cigarettes, they're very dangerous. Ngak a tia kid el part er tia kid el committee a kora kmal mesaod el uasei aika mera el kengaol. We cannot let our children el lousbech aikang. Me ng kired el mo come together as a community, me ng kmal mesaul a rechad er a Olbiil, ak mo repeat aike el dilu First Lady. Mesulang a rechad er a Olbiil er a Kelulau, mesulang Mister President, a de mle mereched el kudmeklii tia el llach el stop a rokui el vaping. Kom mesulang e. Oh, I get. Me a tia el llach a kmal comprehensive, me ng dirrek el diak a olsiseb. Domuchel el diak a olsiseb, el diak a distribution er ngii, el diak a consumption or even possession. E ng di mle soak el di lmuut el ulisel e, me sel dolsiseb, of course, me a uchul e ng kede omes er a chad er a customs el ngar tiang, me ngka kid a director, John Tarkong Junior. Ng ngar er ngii a lulab el mei el kora di sample. And I wonder, did you want to say something, Director, about those? Are those to date of what you've collected? So, aike kid el ngar sei, kid a sei me a lmei e mues. Aike me a picture, me a lmei el open. Aikang, aikid aike el kuk te di customs a mla collect, e ng di chelechang a sel question, e dirrek el uase, how are we going to store them and dispose of them safely? Me ng Mera el ungil a bul. Mera el bek el bedengel. So, a uchul e ng ngar er ngii a kmal different a agencies el ngar er ngii, el Ministry of Health, el di mo ngar er ngii a Prevention Unit, el Ministry of Finance, me a Ministry of State, el ng kirel mo ungil a subed el mo er a buai. E aikang a dirrek el ta er a general ngklel a electronic nicotine delivery systems, ENDS. Le aikang a they're constantly evolving and changing. E ng ngar er ngii a betok el accessories er ngii, me ng ngar er ngii a di one time use, e kora mechoit. Me ng bek el bedengel, me a ultuasei ng kede mo introduce a plastic waste, me a hazardous waste, el di mo dechelel a komi, me a kengau el komi, el mei er a tia el kmal pristine paradise er kid. E since er a bo llach tia el, bo el effective tia el llach, e kede dirrek el di mla mo omes el di kora berriid er a chutem, me a, and of course, a rechad a diak lodengei, me te dirrek el di mengoit er a blil a komi, me ng worldwide, and there's reports er a seseb me a obuul el kele torak er a komi, me a recycling centers, me a ikakid el basio, me ng kired el mo ungil a education, me a information el mo er a rechad er a beluu, el uasei ng diak di mengoit er a blil a komi, e mngai el mko er a obis er a EQPB, ng dirrek el mle involve er a Ministry of Education, le te oltaut er tia el llach er a school campus. Me a ikel bla el confiscate a, you know, it's a fire hazard. A lsekum te di kmal mei e otuu er a basio el mo mekeald, me a lechub e ng mechiuaiu, e sel when it starts leaking, it will mo uchul e ng dmaut a ngau me a lechub e ng obuul. Me ng kmal mesaul e tia kid el techall, tirka el chad el rokui el ngar tiang el mlo sebeched el mo dmak e kora rullii tia el MOU. Ke mla mo kaudengei, e kongei el melemolem el kaingeseu el oltaut er tiang el merael mong. A Division of Environmental Health el ngar tiang, me a, oh, yeah, EQPB a mla komiliskid a ikel, ngerang klel, just initial safety tips el uasei ng diak el kirel ngar er a mekeald, me lak el exposed to direct sunlight, e molasem el di el dechor aika el klalo, e of course, aike el omngai, omko er tir, e dosiik a rolel el uasei ng kora bo dongetmokl, bo dongoit. Okay? Oh, wait. Me mesaul e First Lady, ngak a ngar tiang el, ak dirrek el chad er a Belau Cancer Society, ngak a telomes er a rechad er a Belau Cancer Society a Korkas a ngar tiang. E ng di ngak a dirrek el ngar tiang el Postmaster General el dirrek el ta er a mo sign er tia kid el MOU. E me aki oureor er chelechang el meluches er a babier el mo er a sel ngii a International Global Office er a USPS el mo melekoi er tir el uasei a Belau a mekull aika kid el klalo a lolsiseb er a Belau me ng mo, te mo meruul er ngii er a chelsel a system er tir el mo sebechir el di mereched el detect e diak lolsiseb el mo tmuu er a chelsel a mail. Me kede dirrek el nguu tia el techall e olengit er a rengeleked me a lengar er a ikrel Belau me el uasei bo lak loldurokl el okiu a post office el mei er a beluu er a Belau le ng mo er a chelsel a llechul a USPS el mo mekull a loldurokl el mei er a Belau. El obengkel sel request er kid el mo er tir a di mereched el taem, e. Sulang. Sulang. Do you want to say? Minister Aheda. Mousubes e tia kora kmal kemengetang, ng di ua le ng kmal ungil a ureor e First Lady ka me a Vice el kirel tia el llach. Ng di sel domes er a kuk trend er a rengalek, e ng sebeched el expect el uasei te mo revert back to tobacco. Me ng ua le kede kuk ngar er ngii a victory er kid er a kuk e-cigarettes, ng di dirrek el olengit el uasei de kaingeseu el merrob er a rengalek me lak el bo le access a dekool. E sei kid a, sei a reality er a addiction, sel bo lak el available a one product, e te kuk mo er a tang me ng kede kora di omeklatk el uasei ua le mla mo illegal a e-cigarettes, ng di oterullel a dekool el mo er a rengalek me a lechub e ng di oba lomesang a dirk illegal. Me te kuk te lak dobes er sei kid, e de kaingeseu er a kuk access er a rengalek el mo er a dekool. Sulang. Okay. So, me a uaisei bai denguu tia el press conference el mer tiang e dongelii, kom kmal mesulang el rokui el mlei, e dongelii a press conference e bai ngar er a siasing kung, bek el chad. Di ungil? Okay, mesulang.